Keceng si kardom kadu kawe Karbitish 2.0 YouTube channel long kelara do ara first tami lapen pini la so video long nali tum bahana ke than ponzi la bang ke koson si job card ke apply ning ji job card ke apply ji afan ko PPA documents si kinang ji lapen ko ma tum si job card ke apply dun long ji lapen job card apply date pen api ali ko PPC ke long ji la so details non klar dagalam la so video long nali tum panang than pachini ponik po jong sinali tum la so YouTube channel na anta subscribe ke lang pun nali tum subscribe ingon la pen video nali tum share ponikon tande non apor podam de pen pathek pen koson si job card ka apply ning jima la pen ko PPA process si kinang jima la so details le non klar dagalam lang polonang la pen chethan polonang tande non pathek pen chethan polonang job card koson si ka apply ning jima la pen ko PPA documents seneng ji la pen benefit mate ale ko PPC kelong jima la pen kuna si ka apply dam nang jima la so details non pathek pen la so video long lang polonang ke cheng si job card la bangke kido to mangke chini ponik po already hakoko pen kelong tang atum banon het jong kelong atum stami chini ponik po stami la job card ave pin atum bangke chini ke data hailang job card copy afan ma la pen copy piali si job card kido lo te kelong jima so leta la pen ason lo job card la bangke full form pudam lo bolte Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee lo ek lapen MGNREGA puta pupon lo lapen ingkan isialong nalitum 100 days mate ni faroi si aparman ka kam ke claim zi aparman la bangke long ponik pon ingkan isialong lapen labang so ni faroi si nalitum claim lo pulotangte nalitum la kan ma kam ke claim ni ko an se claim ma claim tang ma ba ke claim ma la so records details bang ke job card book long se lang litum entry ponik po la pen tha ponik po la pen online alang litum palodik po la pen tangka la bang ke long ponik po la pen job card bang la son hello jong se job card dodon lo polote rong along ko pini scheme nang le like example jong se fishery pen la pen ko pini apa gan pen nang le polte holai long si job card asai bangke paludonik po lapen asai jong si kam claim lo plote asai claim lo plotang te ni krepo ba ni ke ba performance tame MR alo na pile po la sole alo along sign pinanang po lapen kumatum si ke claim dan ma don dema lapen on mo bangke la plo online si la hai asai an bangke attendance tame online si anang po lapen attendance nalitum don wer nang po asai tame nalitum claim nang po lapen la 15 days ba 10 days afarman jong sinang lelo pulte nalitum la 15 days tame asai bang claim nang kokpo la claim tang det lo pulte la so MR bang ke alang litum la blog along thonam nang po ba alang litum bang ikpo dak blog pen lapen la so video nang po la bang solo bang ke la MR lo bang ke lapen alang litum submit dampo lapen dak 7 days ba 10 days pilote nalitum la ni krep honon ni kem non ki klema tangka la bangke nalitum bang kona long nang pijang ikpo lapen arnisia long la bangke kilongji 240 an apoisha long itse arnisia long 240 lapen ason lo job card ke apply ji afan eligibility la bangke la son nalitum Assam along kido abang pinang po jong se Assam pen pro tangte lapen 18 year la bangke complete nang po 18 year complete lo te job card asai along bangke claim don long po lapen apply don long po lapen la bangke household members must be willing to do unskilled work manual work lapen no education qualification required kachar leng ding nang ne la so job card ka apply don che pane jong se komane abang pi jong se bache mi pulo tangte arang litum la job card separate job card la bangke apply don melo lapen already having home pen jong se job card long ikelo pulte puthora da amen at pontulang pulote la bangta nang litum block office song dam pen pudam lo pulte bate application pilo pulte la so job card abuk along puthot amen ba at ponto pola pen nona kimi si apply ji pulo tangte la bangke analitum form long exi ni nang than pachini pon ipol so process la bangke la pen benefit ale ko pipis long jiman ningkan sialong nalitum ni paroi si kam ke claim ji avar sai long pon ikpo la pen jong si if work not to provide 15 years unemployed allows to may be given la pen ason no
Laningkan isi angbong lang pen kaita la 15 days per month si alang litum dak pen MR bang ke ulai ek chot la pen web paid directly bank account post office ko la pen la son na litum la sai claim ek dera na litum atangka la bang ke na litum post bank account ba na litum copy ma ki pidun la so bank account along se tangka bang ke jang nam ek po la pen documents copy piece kinang jima new apply ji aphan labang ke nale tum Aadhaar card voter ID dunang ji jang se voter ID avi pus tame Aadhaar card penanta nale tum apply un lapen proof of resident labang ke ration card nang ji pusi topos tame ration card tame do aveta do tame ave tame lapen resident certificate nang ji tame latanang ne lapen photo labang piduna po photo Aadhaar card pilo nale tum job card alo bang nale tum long ekpo lapen nalitum amen age gender details lapen bank account details lai bang kana litum pido nangji mate kido nangji kina solo Aadhaar card pen bank account lapen photo la ke thom anle don ta nalitum job card aparman labang ke apply don longpo lapen job card ke dosi ki me job card dolo pulte nalitum hemsole apply dunjis tami job card bang ke kinang sot lasi job card avilang pulte nalitum prabjin pen labang ke apply ikon lapen kosol se ka apply ning jima pulte offline method labang ke lasono gaum panchayat kalte blog long dam nang po nalitum ada job card application form long exile so form ba nalitum endam nang po kinang so details nalitum family details household member lapen photo documents lai pa bondon thai nang po lapen nalitum puthor la block office on dam pensil submit dam nang po ba jog dam nang po lapen officially alang litum la verify ko verify pendat nalitum job card within la 7 days ba ke der nailo dak 15 days angbong la bangke nalitum job card allo ba job card book bangge nalitum long ikpo lapen online ko so se ka apply exima proten nalitum la pnrd.assam.gov.in la long dam pens tami nalitum online tami apply ikni lapen kali pulte nalitum la umang app doji play store long umang putok dam te nalitum long exi hodak pens tami nalitum online apply iktame lapen koson sinalitum job card details ki check zima la so videos tami nili nalitum apana wan pida prang pola pen job card tangka ludle malahai ke payment story yan tanili koson sikilang nang jima la so details tami nang litum apan mo next video long nang litum nang one peak po asila sono job card kavilang atumbang ke prabjin penalitum apply ikon lapen ke apply bang ke tangka sekai sita pinang ni nalitum la job card alo jong se do iklo pulo tangti nalitum hemsos tami apply long exi lapen kan mala scheme wrong le scheme nang list tami job card asai long se palo jepo haros job card asai nalitum claim dun pen ali bang ke nalitum join dun melo lalo la sipini video long nang kiwan pi la bang ke la ansot la pen kumama tum si job card ale long dun de ma la pen job card dolo ma be ma nalitum la bang so comment box long talk pen than pe chinik non video lang mi sen pul nalitum share poni kon tangke dumi thakmi kadu kavi kar british 2.0 youtube channel long kilang ara do ana fans tami nilin pen cardom